Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadirekdahr ahneki mwahsen HIV me 18, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Come on, everybody, let me see you get down on the floor. Alligator, kapuredo, chickadee, chickadee, mweredi, oh, mweredi. Song inside of me, hallelujah. All these pretty little Saturday got me saying, ring ding a ling, ding ding ding, ring ding a ling, ding ding ding. Komw mwahngih me doadoahngki mehn parara de condom oh loalopwoat ongete aramas emen wia mehn sewese irahdi mwahsen HIV? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempenroson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Let's get it. Komw mwahngih me wiepen iren koasoandi en HIV kin mwadang, kin apwal ni keneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soai sais de isepe. Mehn kapehse wet, kaunopada sang Public Health, pahn kamparasang roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Yes, sir. Special dedication is going out to our listeners out there. Number ehu, ire kapwung seri kan, Rowe Obi, Lord, Lisa, Sian, TikTok. Victor Simon on Kalwa Tipo. Alright. So fast enter, iwi mihmi sa, kidi kila seli, me masa mo, ahpw nan ko me number one. Sang south and north, east and west, uhdahn de Boston. So fast enter, iwi mihmi sa, kidi kilang seli, me masa mo, ahpw nan ko me number one. Sang south and north, east and west, uhdahn de Boston. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Mese mwahu mehlel, de pil uhdahn konokonoreki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Mese mwahu mehlel, de pil uhdahn konokonoreki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Ke mese mwahu mehlel, de pil uhdahn konokonoreki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Oh mese mwahu mehlel, de pil uhdahn konokonoreki. So fast enter, iwi mihmi sa, kidi kilang seli, me mese mwahu, ahpw nan ko me number one. Sang south and north, east and west, uhdahn de Boston. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Ke mese mwahu mehlel, de pil uhdahn konokonoreki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Ke mese mwahu mehlel, de pil uhdahn konokonoreki. Serepein en Oregon, soangen omw kaselel, paliwar mwahu, kepwon mwahu. Mese mwahu mehlel, de pil uhdahn konokonoreki. Ke mese mwahu mehlel, de pil uhdahn konokonoreki. Komw mwahngih me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahs en HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Yes, sir. Soangen lamalam dai mi loale, sohla kak nsenamwahuki. Pwe I ese me ko kelehpw, sohte pahsang pwuhk likin wereie. Soangen lamalam dai mi loale, sohla kak nsenamwahuki. Pwe I ese me ko kelehpw, sohte pahsang pwuhk likin wereie. Loale iet mihmi rehi, kelingada wereie. Lingan eni weremwe, kaweid kekila lamalam. Serepein me I mwahuki, me ken pwehn loale ie. Pwe I sohla nsenamwahu ni rahn oh ni pwon. Soangen lamalam dai mi loale, sohla kak nsenamwahuki. Pwe I ese me ko kelehpw, sohte pahsang pwuhk likin wereie. Soangen lamalam dai mi loale, sohla kak nsenamwahuki. Pwe I ese me ko kelehpw, sohte pahsang pwuhk likin wereie. Loale iet mihmi rehi, kalingada wereie. Lingan eni weremwe, kaweid kekila lamalam. Serepein me I mwahuki, me ken pwehn loale ie. Pwe I sohla nsenamwahu ni rahn oh ni pwon. Loale iet mihmi rehi, kalingada wereie. Lingan eni weremwe, kaweid kekila lamalam. Serepein me I mwahuki, me ken pwehn loale ie. Pwe I sohla nsenamwahu ni rahn oh ni pwon. Serepein me I mwahuki, me ken pwehn loale ie. Pwe I sohla nsenamwahu ni rahn oh ni pwon. I men ese ma ke duwehie. Komw mwahngih me nohno men me ahneki mwahsen HIV oh kin aliala wini ni pwung, e pahn sohte kak kadarohng nah seri mwahs wet nan irairen liseian de naitik. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Oh, Komw mwahngih me HIV kin dou ni mwohmw pwukat. Keieu, tuhpenen paliwar ni wiepen mwekid en pwopwoud. Keriau, nta doadoahngkipene dikek me duwehte pelpel oh kihda nta. Oh kesiluh, sang nohno ong seri ansoun neitik de kadihdi de pilen dihdi. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Sina kona, sina nimsa, sina kona nimsa si. Tawa. Idaki kweteroma, idaki sikatuam, pietai naine, e punam size. Idaki sound mani, idaki sikatuam, sound naine. Mama tenano, semani nga, ngai samani nga, ni kamaie, kamaie. Idaki kweteroma, idaki sikatuam, pietai naine, e punam size. Idaki sound mani, idaki sikatuam, sound naine. Mama tenano, semani nga, ngai samani nga, ni kamaie, kamaie. Sina tawa, sina tawa, sina tawa, tawa si, tawa. Sina kona, sina nimsa, sina kona nimsa si, tawa. Areia, siroia, noa, soa, ioia, nonano, no heta, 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 ne. Ioia, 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 na. Ioia, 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 ne. Maie, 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 ne. Maie, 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 na. Sina tawa, sina tawa, sina tawa, tawa si, tawa. Sina kona, sina nimsa, sina kona nimsa si, tawa. Kalahngan kupwur kan koaros, me patohwan kapaiada sang sapwellimar V6H Radio, en Pohnpei, me patohwan patohwan sang wasa doaropwe dolen met nan wehin Pohnpei, nan kahnimw kapatapat en Micronesia. Me broadcast nan eimwei kilohertz 1449, FM radio megahertz 88.3, nan kaparasa teikan V6H, nan YouTube, Facebook Live feed, FSMTC, cable TV, channel 52, ni sapwellimar V6H website, ni v6h.com. Maing ko, pil kak wasa mwahu pwuroa kan, sapwellimomwi Sonora Shin Celestine, oh tohn India, sapwellimomwi Sonora Jason Ernest, oh tohn Pousala, sapwellimomwi program Pwomwuso, me tepda kuloak 2 mwurin sawas en rahnwet oh pahn sapwellime kuloak 10 en sawas en rahnwet. Mwohn ahi tohn Pouswei, ni ahi tungoal pwopwong mwurin sawas en rahnwet, e tohn pekihda me kak. E tohn pekihda me tungoal sakaradahn keipweni, kak patohwan sakaradahn keipweni kan pil pwehn mwail pwehki ansou. Kuloak 10 kitail station, minit 29, pwurala kuloak 3. Check 'em. Everybody stand up right now. Let's dance. Ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Step to the beat, moving close. Feel the rhythm, head to toe. Side to side, don't be shy. Let the music lift you high. Hands in the air, feel so free. It's the way it's meant to be. Laugh it out, lose a chance. When the drums say dance, ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Clap your hands, stomp the floor. Hear the crowd once more. Turn around, feel the sound. Joy and love all around. Night is young, hearts align, moving together one time. Feel the fire, take the chance. Dance when the rhythm calls, dance. Ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Ale amwo partner. Kelele pele pele. Stand up and dance. Kaselehlie aht pahpa. Kitail peren nsenamwahu, oh koulki pwuhkida. Kitail men nan soumwahu kin mihte rehn sampah wet. Kitail peren nsenamwahu, oh koulki pwuhkida. Kaselel oh aht pahpa, mahsanih wet me nohn me patoh. Samson Larpako, oh seri nsenamwahu. Kaselel oh aht pahpa, mahsanih wet me nohn me patoh. Samson Larpako, oh seri nsenamwahu. Samson Larpako, oh seri nsenamwahu. Pilen me se kin dingiding, ei kilang uhk aio. Omw iang alahn men tohrohr, loale tiwla. Pilen me se kin dingiding, ei kilang uhk aio. Omw iang alahn men tohrohr, loale tiwla. Sang.